Había una vez, en un pequeño pueblo escondido entre montañas majestuosas y campos que parecían pintados de verde, vivía un hombre llamado Mateo. Mateo era un campesino, pero no uno cualquiera. Su corazón era tan noble y su espíritu tan puro que parecía que el sol brillaba un poco más fuerte sobre él. Cada día, mucho antes de que el primer rayo de luz tocara las cimas de las montañas, Mateo ya estaba en pie. Se ponía su sombrero de paja, se echaba su azadón al hombro y con una sonrisa en el rostro comenzaba su jornada con una oración. Siempre la misma, susurrada al viento de la madrugada. Señor, dame fuerzas para seguir sembrando, aunque el suelo parezca seco y estéril. Dame la paciencia para esperar tu tiempo y la fe para saber que nunca me abandonas. La tierra que Mateo cuidaba con tanto esmero no le pertenecía. Era propiedad de un hombre rico del pueblo, un terrateniente que apenas le pagaba lo suficiente para que él y su familia pudieran sobrevivir. Sin embargo, en el corazón de Mateo no había lugar para el rencor o la queja. Cuando sus vecinos le preguntaban cómo podía soportar tanta injusticia, él simplemente se encogía de hombros y respondía con una serenidad que desarmaba a cualquiera. Si Dios me permite cuidar esta tierra, si me da la bendición de ver el amanecer desde estos campos, entonces ya soy inmensamente bendecido. El resto son solo detalles. Para él, el trabajo no era una carga, sino un privilegio, una forma de conectar con la creación y de servir a un propósito más grande. Pasaron los meses y con ellos las estaciones cambiaron. El calor del verano dio paso a un otoño incierto y una terrible sequía comenzó a apoderarse del valle. Fue algo gradual al principio. Un día sin lluvia, luego una semana, luego un mes. Los ríos, que antes cantaban con fuerza, se convirtieron en susurros débiles y luego en silenciosos lechos de piedra. El pasto verde se tornó amarillo, luego marrón, y finalmente se deshizo en polvo. Las vacas, sin agua ni alimento, comenzaron a morir, y el trigo, que debía brotar con fuerza, nunca asomó su cabeza sobre la tierra agrietada. El hambre y la desesperación se extendieron por el pueblo como una plaga. Muchos de los otros campesinos, viendo que su esfuerzo era en vano, abandonaron el campo. Colgaron sus herramientas, bajaron la cabeza y se marcharon a buscar suerte en otros lugares. El pueblo se llenó de un silencio pesado, roto, solo por el lamento del viento seco. Pero Mateo permaneció. Mientras otros se rendían, él seguía saliendo cada mañana. Su figura solitaria, recortada contra el horizonte polvoriento, era un testamento de una fe inquebrantable. Cavaba en la tierra dura como una roca, arrancaba las malas hierbas secas y oraba, confiaba. Se aferraba a una certeza interna que nadie más parecía entender. En silencio, mientras el sudor perlaba su frente, repetía su mantra personal. Dios no olvida a quien sirve con amor. Él no olvida a quien sirve con amor. Una tarde, el sol caía como un martillo de fuego sobre el valle. Mateo, exhausto física y emocionalmente, sintió que sus fuerzas flaqueaban por primera vez. Dejó caer su azadón y sus rodillas se hundieron en el polvo. Miró la tierra árida, un espejo de la desolación que sentía en su alma. Y entonces, con la honestidad de un niño que habla con su padre, habló desde lo más profundo de su ser. Padre, he hecho todo lo que sé hacer. He trabajado, he esperado, he creído. No te pido riquezas, ni fama, ni una cosecha abundante. Solo te pido una señal, una pequeña señal para saber que aún estás conmigo, que mi fe no es en vano. En ese preciso instante, como si el universo contuviera la respiración, el viento sopló suavemente. Levantó una pequeña nube de polvo y, en medio de ella, algo llamó la atención de Mateo. Una pequeña semilla, oscura y diminuta, cayó de un árbol seco y solitario cercano y aterrizó justo a sus pies. Para cualquiera,
habría sido un evento insignificante. Pero para Mateo fue la respuesta que había estado esperando. Una sonrisa, la primera en mucho tiempo, iluminó su rostro cansado. Con una delicadeza reverente, tomó la pequeña semilla entre sus dedos callosos. Cavó un pequeño hoyo con sus manos, la depositó con cuidado y la cubrió con tierra, como si arropara a un niño, y mientras lo hacía, susurró una promesa. Si esta semilla florece en medio de esta muerte, si tú le das vida, será tu respuesta, y mi fe será renovada para siempre. Los días que siguieron fueron una prueba de paciencia. Los vecinos que aún quedaban en el pueblo sacudían la cabeza al verlo regar ese pequeño pedazo de tierra con la poca agua que lograba conseguir. Es imposible, decían. Estás perdiendo el tiempo, Mateo. Nada puede crecer aquí. Pero Mateo no los escuchaba. Él solo escuchaba la voz de su corazón. Y entonces, una mañana, ocurrió el milagro. Justo en el centro del círculo de tierra húmeda, una pequeña planta verde, vibrante y llena de vida, había brotado. Rompió la costra seca del suelo como un símbolo de esperanza pura. Al verla, Mateo cayó de rodillas. Lágrimas de alegría y gratitud corrieron por sus mejillas, mezclándose con el polvo. No era solo una planta, era una promesa cumplida. Era la prueba de que Dios escucha, de que la fe, incluso del tamaño de una semilla, puede mover montañas de aridez. La noticia del pequeño brote verde se extendió por el pueblo como un reguero de pólvora. El hombre rico, dueño de la tierra, escuchó los rumores y, movido por la curiosidad, fue a ver el supuesto milagro con sus propios ojos. Se acercó a Mateo, que cuidaba la planta como si fuera el tesoro más grande del mundo, y le preguntó con asombro: ¿Cómo lo lograste, Mateo? He traído a los mejores agrónomos, he usado las técnicas más avanzadas, y ninguno de mis trabajadores pudo hacer que creciera ni una brizna de hierba. ¿Cuál es tu secreto? Mateo se levantó, se limpió el sudor de la frente, y mirando al hombre rico a los ojos, respondió con la humildad de siempre: No fui yo, Señor, fue Dios. Mi único mérito fue no dejar de creer, incluso cuando todo a mi alrededor me decía que era un necio por hacerlo. El hombre rico se quedó en silencio, profundamente conmovido por la fe inmensa de aquel campesino humilde. Se dio cuenta de que había poseído la tierra, pero Mateo poseía algo mucho más valioso: una conexión con lo divino, una fe que podía obrar milagros. En un gesto de redención y admiración, el rico le dijo: Mateo, esta tierra ya no es mía. Te regalo este pedazo de campo donde tu fe ha hecho florecer la vida. Mateo, sin poder creerlo, cayó de rodillas una vez más, pero esta vez no para pedir, sino para agradecer entre lágrimas de pura felicidad. Con el tiempo, la sequía pasó. Las lluvias volvieron y el valle reverdeció. Pero nada fue tan simbólico como aquel lugar donde Mateo sembró su semilla de fe. La pequeña planta se convirtió en un árbol frondoso y fuerte, un oasis de sombra y vida en medio del campo. Daba frutos dulces y abundantes, y sus ramas acogían a los pájaros que regresaban. Se convirtió en un punto de referencia para todo el pueblo, y cada vez que alguien pasaba por allí, recordaba la historia y las palabras inmortales de Mateo. Cuando todo a tu alrededor parezca seco y sin vida, no te rindas, siembra tu fe, porque el amor, la paciencia y la constancia son las verdaderas raíces de cualquier milagro. Y así, la historia del humilde campesino se convirtió en una enseñanza viva, transmitida de generación en generación. Una lección poderosa que nos recuerda que Dios nunca olvida a quien sirve con un corazón lleno de amor, aunque el resto del mundo lo haga. Y que la fe, por pequeña que sea, siempre encontrará tierra fértil en el corazón de lo divino. Gracias por acompañarme en esta hermosa reflexión.